tum dak Samson Singh Ingti Memorial Park along sini tum demonstration doji pula amma se hadak chena nam ke tum do une det lo dak council member hostel adung sin tum do thurong lo thema Samson Singh Ingti Park abang e phalang ho dak lo phalang ho dak lo la pen lan chotakali hala rong parpinok be akumlin ba pen a park ra phalang ho dak lo ilitum identity ilitum ang thek kapa veji aphan lo ilitum anong je pe thelong leji aphan sila RSS bongo sena tum sila e claim lo aman ni tum dang ini nang kok lo kang ni ye thabang ke chu thang achi klo inquire ni hada arboretum long meeting dolo council tum si ke hang CM si ke hang nili tumanda dun lo dopik munit alang li che chak lo lam gading ye ka boy do o ni tum long le nang ke ti ni tum ye chak on e alang li ta ki pu ke pu amada no bang che chak thulun yo la si nili tum la si ningi ti ni tum la si ningi oi je la bihari encroachers tum han PGR VGR long le pen ke eviction vekpo inquiry siar ni pen namane ja thang inquiry siar ni pen si cheng populo amat alang li akama bang e claim klede yong si eviction ji pulo tangte alang li si DC la pen SP phan lu tok nang ji police nang toy dun tha magistrate nang toy dun tha pu alang li tok nang ji la pen lan chot takali alang li joint director of health services aphan tok nang ji ye doctor nurse la pen ambulance nang lo dun tha pu nang ji police atom phan fire brigade in charge aphan pu nang ji fire brigade nang toy dun tha pu nang ji amat alang li lai hui an ta claim klede thang bak be isia si thi tok lam ha ARO dongka phat nang eviction ala ARO ke lage inudbet ke thang da un eloge ta power ta ave lalang li nang toy dun non po bangke kachoning ri ke la ke jokateng e unji hai sita sona nang toy dun tha po bange magistrate nang toy dun tha police nang toy dun tha po bange ARO ke tok une ke tok nang yi ke CM kalite principal secretary si tok nang ji hala sorni pen lo ni tum ke chini la so munit eviction ke claim clip po bangke muthei kang hong lang la tum claimi ma claim klima pu nang ge theklong lor lo claim kli lage lan chotagali hala great throxier ni ar komli tumit hala dak dharna ke doha kheroni sarialia long adak meeting dolo hala sohot po ano munit ke ongang bong si la soa Omar Singh Tiso EM revenue alangli ke cha as kagos ta nilipan mobile phone pe nang peklang set notice ta je Mars troke kache right tip a bihari atom han ke phlung po eviction po pulo eviction vek po mala ta ko hai tu thede claim tu thede alangli tum la si karbia khei inglong rat tom phat alangli pachu beidet lo inglong rat chot kalilo dake nilitum ke khilonjia ohomia tum ta do lapen adivasi tum ta do duk pik amonit atum alang li tum phan an ta kelang nang ji do laki duk atom phan lapen emithang a khei atum phan ke athema khilonjia ohomia tum ke aprang hut ke tribal amonit saise la tum apisi ka kache lardun chotanat ajha ke karbi tum sigi ong lo dake la posi hala tum phantal rai nang ji pulo ni tungi pu ange noi ke rai ji galilo bange ha Bihar pen ge wang Bengal pen ge wang Bangladesh pen ge wang amuni tum hansi long lete pitu era kam se claim lo an ke lan cho tagalilang muna chohan pu inut la tuliram rong hang phan un an ing chek lo ing ton lo dei batahi ni bodi kang thok bolete kang ton lo ko mati di ka hijim lo ko mati di ange alang li ke putu ke tuliram rong hang phan ni sinang phan long pen da nang PEI ni sinang phan kot da nang pa jeng choi ni sinang phan an da nang pechu pugedi ande la ke na pijui da na pijui long ni si pu ki pu an ke alang li phan ba ke thang da pu hai he la arrest nang po mati di arrest da hai he thang da hai he ange non ba ke claim tu abang ke
netum APHLC amuni tum hansi police station lo ke hang tu inut phan hang det Bronson killing phan hang lo la pen ke hanon Elvin ke aba phan hang lo ko an phan hang ilang mane police tum nerlo sini la tum phan pang ni police station lo adu kang hoi lo ke di ko pilo adu kang hoi ke ni tum karbi inglong arat apot je la si adu kang hoi tu ko malo adu kang hoi bang ke la ke tuliram rong hang omor sing tiso tum karbi tum thak ko malo la tum han ke toy nili tum ka chinia tengke la tum han ke la bihari bongo senatum si ke toy la si non ke tuliram rong hang omor sing tiso tum ke bihari bongalia tum da mesena tum bang gali halat hang bak be tum bang kang ton thap tum bang halatum alam si karju tu non ke la puja la si an ke non ke nili tum dak demonstration dolo te alang li birudhe plen ni tum demonstration ke dogali langdam erlote ni tum aina ting Supreme Court a law ting si claim nangji lapen Assam Land Revenue Regulation 1886 along ke tok ating lapen Assam Government Order January 10 2017 arni ka peklang halaso order ating pen lapen ke Supreme Court Order 11 Supreme Court Order dakti 1132 oblique 2011 at SLP within bracket C lapen number 5109 oblique 2011 Jokpal Singh versus State of Assam and others pu order along Supreme Court atum pu etlo VGR PGR along